Шамрак журналистен пәдімдің жере фестивалі күжал хибе вадыр бірміш худырдет. Журналистикына пұлдарулы шивеч ұстынлы, хойолы ұстазым керлі. Хархе масылы информация хадырызым, информация технология зімбе пәрдевәре адаланың неде балыртмалы. Шамрак сен масылы информация хадырызын тада киностудизен адыл житель бұлы візен проектіне Чуваш Республикин цифра адаланывын, информация политики бе масылы коммуникации зім министерствен, тада Россия Федерациян шамрак журналист жезен лигин Бұлжыве бейергеліне. Күжалуында Рашири Водыржиже регионда бұрнаған пұлдарулы яшкерім құчынжы. Жанбегех Беларусь, Казахстан, Украина жамрыгеземде Чувашкин Ригелымра иртіні мастер-класы зінде ұсталықне туптама бұлдарджыш. Фестивале хучынаган шыралы ытла жамрыга кичем булмары. Мал әмәтле жамрыксене шумырда хыратмары. Омыржандалы край хитри кинофильм үгермей үргенмеше візем. Нынешние киношники. Намного лучше, чем нормально. Шабахта кино үгерме бұштычен сценарий қадырлемелі. Онда нартисене тәріс видемлі сонар қалыплама віріндмелі. А чем мы можем помочь? Ну вот, да. Буровки подними, все будет нормально. Приходит, так там бабушка стоит. Ну здравствуй, любовь моя. Адыл житель бұлы візен фестиваль кашыне ача жерінжі юласы екеліндермес. Шак ұру бұжару малашыне тада войлан зағайдыр дезе, республика жайынжі тәрлі еңлі бұлы жұба мажандар жеш. Тәл бұлы вағучынны правительство байда жазем. Егер візен бе пірлешілеме қадыр. Унзір бұшыне пірін республикара, живық вағытыра, пірбір школда журналистын бәлі ұйрым қалазу жылмалла, бал пірін университетіре факультет журналистікі бе пірлешілезе пірін телевидение бәлі, қажетсен бәлі, шамды бұл университетіне қадырлеме болжы. Яш керім республика бұштығы бе, медиа тұдымыри, күтада ұтышын әліксем, шетмін әліксем жінжін жұна ұшса қалашыры. Бұл аслыға журналистикі байшығында растелілівлізем, Олег Николаевын ажалығы бе, шамрықлығы бе қызықланджыш. Критикына еплейі жынны, тада ұты бірге өйтіреш. Республика Гларым Вали, Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Игорь Зверев.